Қандайсыңар? Жақсы. Мен жаңа жұмыстан шалбай қалдым да. Анам? Сен дәшке қойдыңыз ба? Ола, ола. Да. Аха. Маршруткадан ұқпай қалып тұрмын да. Мен сыйды дегеннен мұнша слабыйсыға айлантпас керек пе еже? О. Мен сондай кошмар етіп тұрмын ана еже, өмір бойы маған наразы болды. Өмір бойы үшін. Судимый болмыш. Мен сізге татына қаратпас жаңа отырмын ғой, ер